Hoy hacemos un helado de lúcuma con solo 3 ingredientes, súper fácil, mira. En una licuadora echamos 2 tazas de pulpa de lúcuma, una taza de crema de leche y una taza de leche condensada. Licuamos y ya estás, hasta obtener esta textura súper cremosa y la mandamos a un recipiente o un tupper. Le haces su gracia para que parezca de heladería, la tapas y lo mandas a la congeladora por mínimo 3 horas y ya estás. Mira lo cremoso que está sin batidora, solo con licuadora. ¿Quién te dijo que no puedes comer helado en invierno? Yo lo acompañé con unos trozos de chocolate, la mejor fruta y solo en el Perú.